Hello, loite ho. Welcome back to another video. Tuni in thusim tahtah khat explain in bol kit tau hite. Chule hiche thusim hi US a thilsoh khat ahin, atahtah ahi tin jong kisei in, hijeh chun aboncha apatna pat a achaina chan gei ana ngai dingin kahin tem kit e. Tun seitam talouvin athusim chu hin pan paipai tau hite. A film hung kipat pat hin Nina kiti numei khat hi ahung kimu e. Ama hi visit visa a US hung ahin, a document ho a hi aboi khat aum tah jeh chun akiseptohna ding ahin sum angaichan ahi. Hiche jeh chun aloinu hin sum akilona thei ding khat hi angaito peh in Luther kitipa koma chun apui tan ahi. Ama koma chu na atoh ding, sum amu tengle a document ho akisuhtup ding ahi. Hitichun Nina chun Luther chu itobang mi ham tin aloinu chu adong tan ahile, aloinu chun Luther chu mipha ahi, chule nang masanga jong hitia hi numei tamtah in na akitoh a, hitia chu sum akilo a, aboi jouse akisuhlhap ahi. Lungkham hih in, mipha ahi tin aseipeh tan ahi. Hitichun lampi panga chun anga kikham pauvin ahile, pasal khat in ahung lhai jel in kithopi ding angaicha lheh jenge. Hitichun amaho jong akicha behseh uvin gari a chun alut kit uvin ajam paipai tauvin ahi. Aloinu chun Nina koma chun, hiche lai vel a hi mi kithopi ding tijat aume. Chule miho hi mo kithopi pi lou ding ahi. Amaho kina kiboi mana chu kithopi ahile, ei jong kiboi phatthei e tin hitichun ahung paipai tauvin ahi. Hitichun agache che tauvin ahile, Luther kitipa in chu agalhung tauvin ahi. Aloinu chun Luther koma chun Nina chu introduce abol in, hiche lai muna hi natong dinga kahin pui e atipeh in ahi. Ahinla Luther chun, nahet diu khat chu hilai muna natong sese hi koiman jinei umlou, chanei umlou, nungah ngen ana hiuve. Ahinla nang nacha puma chu ati tan ahile, Nina jong chu alungkham behseh in, akiphalam behseh in, olmo hih in, kachanu hi kisuhboisah ponge, chule kachanu jong mipha ahi tin asei in, hitichun natoh ding chu asei tan ahile, Luther jong chu ahung nom paipai tan ahi. Chuin aloinu jong chu hilai muna kon chun akiledoh paipai in khat teni nucha chu adalha tan ahi. Adalhah lhah chun Luther in jong Nina chu a in ho chu agavetsah lele in, a in banga chun sakhi lu tamtah akitah in ahi. Hiche chu Nina chun adong tan ahile, Luther chun, kei hi sakap nom kahin, sagamleng mi kahin, sa katha teng ahile, asa ho chu kane jin chule alu ho, aki ho hi kin decoration a dinga hitia kakoi ji ahi tin asei in ahi. Hitichun bang khat na chun lim lui kitah khat chu ahin mu in, Nina in jong koi ham tin adong tan ahi. Hiche lim a chu pasal khat hin sakhi lu kitoh ahi. Chun Luther chun, hiche hi kapu lim ahi, chule kut kiman laiya lim kilah ana ahi tin ahi. Chuin Nina in jong ipi kut ham tin adong tan ahile, olmo hih in, hung lhung vah ding ahitai, iman khom diu ahi atipeh tan ahi. Hitichun jan hung hitan amaho jong imu tauvin ahi. Nina chun aphone chu agaven ahile network jong aum kit poi. Ajing jingkah in Nina jong chu ahung jing thou tan ahile, akoma chun achanu chu ana um tapon ahi. Ama jong alungkham behseh in gangchel in ahung kithouvin ahung lhai lha tan ahile, anoi langa chun Luther toh chun achanu chun breakfast ana ne lhon e. Luther chun ama ding keu hilouva breakfast ho hi semsa ana koi a, hitia chu achanu toh chun ana ne lhon ahi. Nina jong chu akiphalam behseh in Luther koma chu, jinga pat na phatecha matah a kitho ding, ken hoitah a breakfast kasem ding tin asei tan ahile, Luther chun, kiphalam ngai poi e, tunin na first time ahin kahethem nai e. Nomtah in breakfast hung ne nang hin, chule tuni le natoh ding ho hoitah a kahil ding tin asei in ahi. Hitia kihou lhon lai pettah chun basement langa konin husa khat ahung kijan ahi. Chuphat chun Luther in jong lungkham hih in, gancha hi teitei ding ahi tin asei in ahi. Chuin breakfast chu nomtah in kineh lhon in ken gavenge tin ama chu agalut tai. Hiche jou jou chun Luther chun Nina chu a in vel a chun apui lele in natoh ding ho chu hoitah in aseipeh in ahi. Chule Luther chun Nina koma chun tuchan geiya aji neilou na ho chu aseipeh in ahi. Ajeh chu ama hi achanga hing nom ahi. Hitia atoh ding ho aseipeh jou jou chun pam langa a room khat, personal room khat chu avetsah in ahi. Hiche lai hi koima lut ding aphal lou ahi. Chule lut nalut lou ding tin aseipeh tan ahi. Hiche jou jou chun Luther chu a basement lang chun agache in, sa ahin choidoh in, Nina koma chun, tuna la sa hon in neo te tin sa chu apen, Nina chu ahonsah tan ahi. Janin Lina jong chu akhu khu jengin, chuin Luther chun lou khat adonchai in ahi, hiche lou chu cha tobang bang ahi. Lina jong chu adonchai chai chun alung chu avai thim in, ahinla ama jong chu aimu lhu pai pai tan ahi. Ajing jingkah in Nina jong chu ahung thoudoh tan ahile, adamsel jeng tan ahi. Khu jong akhu tapon, akhu sihna jong abei gam tan ahi. Hitichun Luther chun hiche mama chu adonsah kit in ahi. Adon jou jou chun Nina jong chu akipah lheh jenge. Chule adon jou jou chun Luther jong chu amaisu chu avet na ahile, achadon chu thil khat vang um e ti chu amaisu chun akilangdoh tai. Nina jong alung adong lheh jengin, hiche chu adon tengle jan tengle hin kho helouvin aimu jin, imacha he ji pon ahi. Ajing jingkah in Nina jong chu matah in akithouvin thing chu a-eh tan ahi. Hiche pettah chun Luther chu ahung doh in, kei bazar langa me choh a kache ding ahin, thil choh a kache ding ahin, thil ho phaten navetup in ahin, kahung pai pai kit ding tin asei tan ahi. Hitia Luther in adalhah jou jou chun pasal khat hi gal a konin ahung lhai jin Nina lang chu ahin jon jel tan ahi. Chuin Nina in jong aven ahile akicha in achanu chu akipom lut in insunga chun kot akikha khum den tan ahi. Hiti chun Nina chun Luther ahung lhun lhun chun Luther koma chun asei tan ahile Luther chun aphai in ijam lut chu hitobang mi ho chu kithong kithopi ngailou ahi, tijat um tah ahi tin asei in ahi. Chule aban tengle hitobang ho chu nato ding ahile hitobang ho chu thatdoh paipai jin tin asei in ahi. Chuphat chun Luther chun Nina chu gamla chun apuidoh in sakap dan chule mi tha dan ho chu ahil tan ahi. Hiti chun Luther chun Nina chu sakhi khat chu kapsah ding atin ahile Nina chu anom pon, that jong athat nom pon, kap jong akap ngam pon ahi. Luther jong chu alunghang in hitia chu naum ahile itin nachanu hinkho nahuhdoh jou dem, ipi ati kisei theilou chu mem. Hitobang chu nato ding ahile chu nakivenna dinga nakithip chu ngai tin alunghang lheh jenge. Hiti chun in ahung kile kit lhon tan ahile jania hung pa mama chu ahung lhai jel kit in Nina kom chu ahin jon jel kit tan ahi. Chuphat chun Luther in jong meipum kileh langa chun amaichang tah chu atap in tol a chun alhu den jeng tai. Kaplih ding ti tan ahile khatpa chun nei kaplih hih in, nei kithopi uvin, ka gari se a, chea chu kithopi ding hol a um kahi tin asei sei tan ahi. Chuphat chun Luther in jong ahin tahsan in hiti chun akaidoh in a in a chun alhunsah tan ahi. Hichepa chu amin Andre akiti. Hiti chun ama jong chu Luther te in a chun agalhung tan ahi. Hiti chun Andre jong chu agalhung tan ahile Nina jong chu kipah lheh jengin chule amani jong chu akisa thei lheh jeng lhonin hiche chu Luther chun ahe lheh keu jenge. Chuphat chun Luther chun Andre koma hiche lai muna hi nini naum thei ahi tin aseipeh tai. Luther chun Andre car jong chu phatecha in aboipi in chule Nina jong chu Andre um jeh chun ama jong akipah chom lheh jengin ahi. Hiti chun Luther chun ani ni hun a chun Nina in adonsah ji hiche cha tobang chu adonsah lhonin ahi. Hiche jou chun Luther jong chu imu dingin akaltou tan ahi. Chuin Nina chun kitchen ho chu agasutheng in ahile Andre jong chu agakithopi in ahi. Chuin Andre chun ju ahin mu in aman jong don hite atin ahile Nina chun hiche laiya hi Luther noiya kium ahin ama hetlouva imacha kabol nompoi atin ahi. Ahile hiti chun ju chu akisun lhonin adon lhon tai. Andre chun Nina koma ipi dinga hiche laiya hi naum ham tin adong tan ahile Nina chun ka document ho kisuhtohna dinga sum kangaichat ahi, chujeh a hiche lai kaum a sum kakilou ahi tin asei in ahi. Hiti chun akihou chaichai lhon chun amani jong imu dingin akaltou lhon tan ahi. Janin Nina jong chu ahung khangin aman jong pamlang chu agaven ahile pamlanga chun mi khat in adingin alu chu salu kitoh in ahi, sakhi lu chu kitoh in ahi, amun ahi. Ama chu alungdong behseh in amit aga phe kit in aga thah ven in ahile imacha amu kit pon ahi. Ama chun kalunggel hinte tin thipchan in akimut kit tai. Ajing jingkah in ama jong ahung khang tan ahile achanu chu ana um kit tapon ahi. Chuphat chun insung ho chu ahol lele lhonin ahile achanu chu amu lou phat chun pamlang chun agahol kit lhon tan ahile pamlanga chun achanu chu Luther te chun ana kichem lhonin ahi. Chuin ama jong achanu amu mu chun agalhai jel in achanu chu agakipomdoh in ahi. Chupettah chun gal a konin gamla langa kon chun mi thum hi ana ding uvin avom akivon uvin salu kitoh uvin chu amu kit tan ahi. Chuin aman jong Luther koma chun asei kit tan ahile Luther chun ilou thei in nalungmit a namu hinte tin adalha paipai in ahi. Chuphat chun aman jong aga thah ve kit in ahile koima ana um ngot kit pon ahi. Chuphat chun aman jong alungmit a amu dan in akingaito in atahsan kit tapoi. Hiti chun in a chun Luther chun janlhah a ju don lhon chu ahin mandoh kit tan ahi. Chuphat chun alunghang behseh in ipi dinga keima phalna jaolouva thil namo bol bol ham tin Nina chu aphoh kit in aphoh in ahi. Chuin Nina koma chun hungin hung kigong in nangin naseipeh inge, nilhah tengle gas hung ding ahin ipi bol ham naseipeh inge tin a room lang chun akoutou tan ahi. Ama jong Luther room a chun agachelut tan ahile lekhabu khat ana um in ahi. Chule a cover a chun hiche mi a salu kitoh ho chu ana um kit in ahi. Chuphat chun aman jong Luther chu adong tan ahile Luther chun aseipeh nom pon, hiche phong naphoh kei lou ding, nang vet dinga darkar poi tin aphoh in ahi. Chuin Luther chun von khat hoitah khat asan khat chu ahin ladoh in Nina koma chun hiche kivon in nang hin nilhah tengle gas ho hung ding in smart tah in nakivon ngai tin chuchu ape tan ahi. Hiti chun janin Nina jong chu chuchu ahin kivon in smart tah in ahung kivon tan ahi. Chuin achanu chu ahin kipom suh in ahung suh tan ahile mi tamtah chu gas ana um tauve. Aman jong gas ho chu akimupi in handshake chu abol in akihoupi in ahile mihem dang toh abang pouvin ajat chom beh jeng uvin ama jong alung adong lheh jenge. Hitia gas ho aum chun ajat chom beh jeh chun ama jong alung adong lheh jengin Andre chu akoutouvin chunglang chun akihou lhon tan ahi. Nina chun Andre koma chun ipi ti ham chu loi khu aum chun ajat chom beh in mihem toh akilo beh ahiuve tin asei in ahi. Chun Andre in jong kong chu chu hoitah in kana ve ven kalung adong lheh jenge, ipi ti momo ham, thil khat vang hi aboi um hinte tin asei tan akicha lheh jeng lhon e. Chuin Andre chun amani umna ding chu adei tapon ahi, chuphat chun Nina koma chun nachanu hin kipui in lang kei kom nunga hung jo lhon tan, tijat um e, thil khat vang adihlou um e, kei koma um lhon in lang chutah le room jong kanei in, chule sum le pai jong kithopi ding ahi tin asei tan ahi. Ahinlah Nina chun Andrew koma chun, Luther koma contract kila ngal ngal a ipi ti chulai hi kamoh dalhah ding ham tin asei in ahi. Chuphat chun Andrew in jong akhoh poi e, ahijongle phatea kichih thei tah a na um ngai e tin asei in ahi. Chuin Luther chun aholmo lhon tan, chuphat chun Luther chu ahung jel in ahung kou lhon in, hitichun party jong chu nomtah in abol tauvin ahi. Chomkhat jou hin Luther chun Andrew koma chun, party jong kichai tan, chutah le na gari jong chu kisem pha tai, nache thei tai tin hitichun ahung potdoh lhon in, chule Luther chun Andrew chu ama personal room, pamlanga room pen, miho chena dinga phalou pen a chun apuilut tan ahi. Andrew jong chu agalut lut chun amaisu kikhel jengin tijat mel apu jengin ahi. Ipi mu chu kihet lou vang chun amaisu a chun ati aja lheh jenge. Chupet tah chun anunga kon chun Luther chun alu tah chu ahin jep peh in khoilouvin alha paipai tan ahi. Nina in jong Andrew chu aholmo tan, ahol holna lama chun pamlang geng chun ahung holdoh tan ahi. Chule pamlanga chun mi khat salu kivon khat chu ahin mu kit in, ani mu ngai ngai ho chu ahin mu kit tan ahi. Aman jong alungmit a amu dan in angaito in, mun chom langa agah ven agah thah vet kit le ana mu ngot kit tapon ahi. Hiche pet tah chun anunga chun Luther chu ahung in, ipi nahol ham tin ahung dong tan ahi. Aman jong Andrew chu kahol e tin asei tan ahile, Luther chun Andrew chu agari kasem phatpeh jou jou chun kaseipeh le ache paipai tai tin asei in ahi. Nina jong chu alung adong lheh jengin, itia imacha seilouva potdoh ham tin alungkham lheh jenge. Chuin Luther chun kino thim hinte, chia chu che, imacha seilouva che paipai hinte tin asei in, chule Luther chun ana don jing ngai ho chu hiche lou, ahiloule cha chu ahin choipeh in adonsah kit tan ahi. Hiche adon chai chai chun Nina jong chu alung ahung vai in, chuphat chun Luther chun insunga chun apomlut in ahi. Nina jong chu akihambol tan, ipi mong mong kati ham atin, kihambol tan amit chu ahin hah tan ahile, ama chu table kang chung khat a chun ana lupsah uvin, mi tamtah in ana umkol uvin, aumkol ho chun salu ana kitoh soh kei uvin, adan chu kithoina ana nei u hile kilom in ahi. Hiche jou jou chun asin hung kikat paipai kit in, Nina jong chu jingkah matah in ahung thou kit tan ahile, avon ho jouse jong chu ana kikhel kit in, nidang bang bang chun ana um kit tan ahi. Ama chu alung adong lheh jengin, chule athilto ho chu janmang bangin, janmang dan in angaito kit tai. Chuin ama jong abol jing ngaina toh chu ahung kipan kit tan, thil ho chu asutheng tan ahile, tol a chun thisan ahin mun ahi. Ama jong alung adong lheh jeng tan, hiche laiya hi koi thisan momo um ding ham ti chun alung adong lheh jenge. Chuphat chun ama jong alungthim chu anom tapon, thil khat vang adihlou um tai ti phat in, avon choi chu achoi kit in, Luther room a chun agache in agakhol le tan ahi. Luther room a chun box khat aumin, aman jong box chu aga hong tan ahile, asunga chun lim tamtah aumin ahi. Lim ho chu aven ahile, amaho community hon hiche kut ho abolna ho chu amun, chule amaho chun sa nilouva mihem sa ngen aneh u chu amudoh tan ahi. Chule Luther in lekha ana koi, hiche lekha jong chu amaho community chungchanga information jouse um ahin. Hiche chu gasim ding atin ahile, asim masang chun Luther hung ajah phat chun ama jong gangchel a box a chun ale koi soh kei kit tai. Hiche jou chun basement langa konin mi pen gin chu aja tan ahi. Chuphat chun ama jong chu ipi mong mong ham tin agachen, ol ol chun aganai phei in ahile, basement a kon chun Luther chu ahung doh in, chule chemcha ahin kichoi doh in ahi. Nina jong chu alung athah in alungkham lheh jenge. Ajeh chu hiche room a kona husa kija, o kija, mi pen gin kija chu Andrew a toh chun kilou ahi. Chuin Luther chun Nina koma chun basement sunga hin lut hih in tin adalha paipai tan ahi. Ahinlah Nina chu alung athah lheh jenge. Hitichun Nina jong chu alungthah val jeh chun ama jong jankhang kim a hin gavet ding tin agapotdoh tan ahile, Luther jong chun agavet ding ana ginchat jeh chun hiche jan chun aimu pon Nina chu angah ngah jengin ahi. Hitichun Nina jong chu agakumsuh tan ahile, anoi langa chun Luther chu ana ngah ngah jengin ahi. Ahung kumsuh suh chun, nache ding kahet peh peh jeh a kana ngah ahi. Ipi dinga kasei lou louva um nahi ham? Kasei sei bol nang, kasei sei ngai nang ahi tin lunghang tah in ahin housen, ahin dalha tan, ahin lesol paipai tan ahi. Ajingin Luther jong chu bazar lang, town langa chun agachedoh tan ahi. Chuin achedoh pet chun Nina jong chu kijensel asa in, in a chun kot akamin, ama jong achanu chu chunga chun apomdoh in, guhthim in basement a lut ding chu angaito tan ahi. Aman jong chemcha neo a chu hon ding atin ahile ahongdoh thei mong mong pon ahi. Chule asung langa khatpa penpen ajah phat chun aman jong heicha chu akilah in, heicha chun kot chu atuh hong tan ahi. Atuh hong hong chun agalut tan ahile, achung langa chun chair a chun Andrew chu ana kihen beh in, chule amitchang chu ana kikaldoh tan ahi. Nina jong chu atija behseh in sei ding jong ahetapon ahi. Andrew chun Luther kitipa chun kamitchang akaldoh ahi, chule ama hi mipha ahipoi tin asei tan ahi. Chuin Nina chun Andrew jong chu ahin pumdoh in, ahin puidoh in, chule achanu chu ahin kipuidoh in gamla chun ahin jampi tai. Amaho jong jamlhung nailou chun Luther jong chun ahin hetdoh paipai phat chun gamla lang chun ahin del paipai kit in, chule gamla chun chuloi loi chu ahin tohkha kit in, ban neichan khat khat in ahin jep lhu in, in a chun ahin pulhung kit tan ahi. Hitichun Nina jong chu ahung khangdoh tan ahile, a room mama chun ama jong chu ana kihen tan ahi. Achanu vang chu akihen poi, achanu jong chu aume. Chuin Luther chun niseh a adon ngai jing, aneh ngai jing pa chu ahin choipi kit in adonsah kigot in ahile, Nina chu anom tapon ahi. Ahinla Luther chun, nadon lou ahile nachanu hinkho hi ipi kalo ding nahepoi. Nachanu hinkho nahuh nom a le don in nang hin tin adada chun adonsah tan ahile, Nina jong chun achanu ding ngaitona chun hichu adon kit tan ahi. Hitichun janin Luther jong chu asaki chu ahin kitoh in, chule samul pon chu ahin kivon in Nina room chun ahung lut tan ahi. Chuchun Nina chun athilmu ji ho chu hallucination hilouva atahtah ahi dan chu ahin hedoh tai. Chuin Luther chun Nina chu washroom a chun apuilut in, asangkhol ho chu akisutlhah sah in, akiu cheng a chun aumsah in, amasang a chun akisilsah tan ahi. Luther chun Nina koma, nakisil theng lou ahile, hiche festival a hi najao thei lou ding tin, chutah le, nachanu jong hi keiho bang bang a kahin sin tou ding tin asei in ahi. Hichu ajah jah chun Nina jong chu alunghang behseh in ahung kile thup kigot in ahile, Luther chun Nina chu bathtub sung chun asonlut in, haithei louvin thi ding chun ana lhan ahi. Chomkhat jouvin ahin ladoh in, hitichun kasei sei ngai nang hi tin, hitichun a room a chun asonlut kit in von ho chu akivonsah tai. Ajing jingkah in Luther chun neh ding ahin choi in, Nina chu anehsah kigot in ahile, Nina chun kachanu toh neikimuto sah phot phot in atin ahi. Ahinla Luther chun nakimuto thotho ding, kasei sei ngai nang nen tin, hitichun khatnu jong chu anom in ana kit tan ahi. Hiche jou jou chun aman jong chemcha neo chu akichoi in basement lang chun alut tan ahi. Ajeh dang hilouvin hiche festival a hung ho, nilhah teng le guest ho toh aneh diuva chu Andrew chu agatha ahitai. Hitichun atha jou jou chun asa ho chu hoitah in asem in athisan jong chu hoitah in alan ahi. Nina jong Luther in anehsah adonsah ho jeh chun khohelouvin ana um in, ama jong chu ahung khangdoh tan ahile, anilhah lhah chun dining table a chun ana tou tan ahi. Chule ama vang chu akikhit in khat ho chu chun ana tou khom tai. Chule Luther loi ho lah a chun aloinu ahung thah nu jong chu ana um tan ahi. Chuin Nina chun aloinu jong hi amaho toh chun community thakhat ahiuve ti chu ahedoh tai. Chuin Luther chun lekhabu Nina in ana sim got pen chu ahin ladoh in, chuchu asim in, asim jou jou chun tuhin thisan chu don taute tiuvin glass a chun thisan chu akilhei in ahi. Chule hiche thisan chu koima dang ahipon Andrew a chu ahi. Hitichun khatvei ham chu adon jou jou chun amahon jong neh ding atiuvin alaitah a kising pen chu ahin hongdoh tauvin ahile, koima dang ahipon Andrew luchang chu ahitan ahi. Andrew luchang chu roasted chicken banga hoitah roast ana bol uva neh dinga ana koi u ahi. Nina jong chu amu mu chun ama jong aloh hung sohdoh jengin khatnu chu aloh khum tan ahile, khatnu jong chu thisan ho chu akibuh khum in ahi. Chuin khat ho chu alunghang behseh in, nathil koinu, nami koinu hin mi jouse asuboi e, party ho asuboi e tin alunghang tauvin ahile, Luther jong chu alunghang behseh in, Nina chu aman in basement langa chun aga kaisuh in, basement langa chun ahen tup chet tan ahi. Akihenna koma chun achanu jong chu aumin, achanu chun anu chu akithopi in bahchi ho chu apen ahi. Chuin anu jong chu ol ol in hung kilham, hung kilham lham in ahung kilhamdoh nan ahi. Ahung kilhamdoh jou jou chun Nina jong chun manchah ho chu ave in, chemcha khat chu amal a chun akikan beh in, chutah le shotgun chu ahin kichoi in, akitopipi chu kap dingin ahung doh lhon tan ahi achanu toh chun. Hitichun basement a kon chun ahung doh tan ahile, pasal khat hon akimu pai ngal kit tan ahi. Pasal pa chu akicha lheh jengin, neithat hih in tin atao tao jeng e. Ahinla Nina chun khat ho community ho ahi chun dim louvin akaplih pai pai tai. Hitia meipum gin chu mi jousen ahin ja tan ahi. Chuphat chun Luther Nina loinu gatha a chepa jong chu meipum gin lang chu ahin le del jel lhon e. Chuin Nina jong achanu chu ahin kikai in gari umna lang chu ahin del tan ahi. Ahinla gari chabi umlou jeh chun akot chu ahong thei lhon pon ahi. Hiche pettah chun akoma chun aloinu mama chu ana um in aloinu chun attack ahin bol e. Hitia kidel pet lhon tah chun aman jong aloi ti talouvin amal a ana kikan chemcha chu ahin kisat un aloinu chu asun lih pai pai in athatdoh pai pai tan ahi. Hiche jou jou chun akoma Luther personal room a chun agalut tan ahile, alut lut lhon chun asung agalut lut chun ama chu atija lheh jengin ahi. Ajeh chu asunga chun mithi dimset, mithi akhut kitan loi, alu kitan loi dimset amu tan ahi. Chuin aman jong gari chabi ho chu hol a jamdoh loi ding atin ahile, gari chabi amu kah chun Luther hung chu ahin ja tan ahi. Luther hung lut lut chun aman jong shotgun a chun akap tan ahile, akhut chu akap khan ahi. Ahinla Luther chu athi naipon hitichun attack ahin bol kit in Nina chu ahin manpha thotho kit tai. Chuin Nina chu aman in box khat a chun ahen in, chule Nina chanu chu ahol in apotdoh pai pai tan ahi. Luther gel a chu achanu chu kithoina aman ding tha ding ti ahi. Ahinla hiche kah chun Nina jong chu box a kon chun ahung kitomdoh nana in Luther umna lang chu ahin del pai pai kit tai. Luther chun chapangnu kiselna agamudoh kon cha chun anunga chun Nina jong chu ahung lhai jel in Luther chu abokhum in chule hitichun akidelpi tan ahi. Hitia akilih lele lhonna lama chun Luther asaki jong chu abong in, chule abong khat chun Nina akeng chu asun kha kit in abeh den in ahi. Hiti chun Luther chun Nina chu kichepnan anei jingin vo tin avon ahi. Ajo jonan Luther chun Nina chu meh le ding ati tan ahi. Ahinlah Nina in jong akenga sakhi kiphut dan chu ahin ngaidoh in ahin geldoh phat chun hiche chu abotdoh in Luther chu amaichang tah chu asutpeh in ahi. Chun akithouvin Luther chu amaichang chu asutpeh in hiti chun asun chen den athatdoh paipai tan ahi. Luther tha jou jou chun ama jong alungdam sel tan ahi. Hiti chun ajing jingkah in Luther gari chu ahin kitol lhonin anu chan chun ahung jamdoh lhon tan ahi. Alamkai penpau Luther kitipa athi jouva kipat chun hitobang hi US a thilsoh um kha tapoi tin jong akisei in ahi. Hitobanga satanic ho ti dam, hitobanga chon hi ana dimset jeng u ahi. Ahinlah hiche jouva kipatna chu khatcha tuchan geiyin akimu tapoi tin akisei in ahi. Hiti chun a film jong chu ahung kichai paipai tan ahi. Hello loite ho, abonchan nahin ngai jeh un kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin nadamsel cheh tauvin. Bye.